Hello, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ nawˇ la-oˬ laˇ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ October pa 11 nyi, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 14, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 14. Chi hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai tuˬ teꞈ chiˉ taˇ gu taˍ. Veuꞈ k'aˇ htaꞈ nyi leh shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˆ daꞈ ve awˬ mehˬ law daꞈ ve, chaw daꞈ ve awˬ veuꞈ law daꞈ ve ceˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve le. တောင်းမှာအကွပ် လူမှာအရွတ်. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ nyi sha tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ aꞈ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ, veuꞈ k'aˇ htaꞈ hk'a nyi sha sha te veuꞈ aꞈ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, leuˉ leh nyi sha ve yoˬ. Veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chi teˇ co e te tawˆ taˍ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ chi, awˬ to htaꞈ k'awˇ hehꞈ k'ai tcuh piˇ lawˬ ve paˆ k'oˍ ehꞈ yuˬ yaˇ a ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ k'o, chi ve awˬ hoꞈ ha chi teˇ ceuˬ te nyi mawˬ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, slim fit k'oˆ ve le, awˬ to htaꞈ hk'a hawehˬ hk'a caˆ ehˍ kiˇ ehˍ le te leh veuꞈ a ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ k'o, chaw haꞈ kaꞈ nyi sha tcuh leh awˬ hoꞈ ha kaꞈ nehˬ la ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ ve a nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ veuꞈ k'aˇ leuˆ veuꞈ puiˉ jaˇ, veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ puiˉ jaˇ ve pa taw, mawˇ kaꞈ mawˇ hoꞈ maˇ tawˆ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ veuꞈ ve k'aˇ ve teˇ hpaˍ maˇ nyi maˇ fuiˍ veuꞈ puiˉ ve pa taw, maˇ mawˇ sheˍ kaꞈ chaw mawˇ ve awˬ hoꞈ tawˆ e ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ lo veuꞈ a ve deh a ve veuꞈ k'aˇ awˬ hk'aw lo tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ veuꞈ k'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve leh chaw yaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ lawn kaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve Yaˍkoˆ ve yaˇ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ ehˉ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ kaˬ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 3 te leh 23 awˬ hk'aw lo, Yoˇsehꞈ ehˉ g'a veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ lehˬ, awˬ shinˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve aˉ poꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ shinˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, nyi sha jaˇ ve, shu law maˇ shuˍ ve aˉ poꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yoˇsehꞈ chi chi hk'e le ve shu aꞈ maˇ shu law maˇ shuˍ ve nyi sha ve daꞈ ve aˉ poꞈ htaꞈ g'a veuꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Yaˍkoˆ lehˬ awˬ miˇ ma awˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ miˇ ma uiˍ hpehꞈ ve Leˉaꞈ geh, Leˉaꞈ ve awˬ ceˬ ma kaꞈ yawˇ k'awꞈ heuˆ ve, Leˉaꞈ ve awˬ nyi ma Raˍhkeˍlaˆ kaꞈ yawˇ heuˆ ve hk'e, Raˍhkeˍlaˆ ve awˬ ceˬ ma kaꞈ heuˆ ve, awˬ tehˬ tehˬ tiˉ k'o Yaˍkoˆ awˬ miˇ ma chi ma maˇ heuˆ tuˬ dawˇ a ve maˇ heˆ, yawˇ Raˍhkeˍlaˆ heuˆ gaˇ ve awˬ nyi ma. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ve awˬ liˇ chi awˬ viˉ ma maˇ heuˆ k'o awˬ nyi ma heuˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve pa taw leh, awˬ viˉ ma awˬ lawˉ peu heuˆ tcuh sheˍ htaˇ, 14 hk'awꞈ maˇ meuˬ sheˍ htaˇ, Raˍhkeˍlaˆ g'a tuˬ awˬ pon 14 hk'awꞈ maˇ g'a meuˬ ve naˉ. Leˉaꞈ heuˆ leh suhˍ nyi pui hk'awꞈ nawˉ Raˍhkeˍlaˆ k'awꞈ heuˆ leh 14 hk'awꞈ maˇ g'a meuˬ htehꞈ g'a meuˬ shaiˍ ve le. 14 hk'awꞈ maˇ meuˬ a htaˇ Raˍhkeˍlaˆ g'a ve, heuˆ gaˇ ve aꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Leˉaꞈ htaꞈ heuˆ a leh kaꞈ yaˇ paw la ve, Raˍhkeˍlaˆ heuˆ a leh kaꞈ yaˇ k'awꞈ paw la ve k'o k'o, Leˉaꞈ ve awˬ ceˬ ma, Leˉaꞈ chi awˬ ceˬ ma k'awꞈ heuˆ tcuh leh yaˇ k'awꞈ paw tcuh ve, Raˍhkeˍlaˆ kaꞈ awˬ ceˬ ma heuˆ leh yaˇ k'awꞈ paw tcuh ve pa taw, Yaˍkoˆ chi awˬ miˇ ma awˇ g'aˇ hpehꞈ leh yaˇ kaꞈ 12 g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo 11 g'aˇ lehˬ, Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ yawˇ haꞈ jaˇ ve Raˍhkeˍlaˆ geh paw a ve, Raˍhkeˍlaˆ kaꞈ yaˇ teˇ naꞈ maˇ cawˬ, yaˇ maˇ cawˬ puiˉ. Yaˇ maˇ cawˬ pa taw awˬ ceˬ ma awˬ hpawˇ a heuˆ tcuh leh yaˇ paw la tcuh ve, awˬ leh meuˇ hteh yawˇ yaˇ cawˬ la ve, Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ leh Beˍyaˍmenˍ teˇ g'aˇ yawˇ cawˬ a ve naˉ. Yaˇ haˉ maˇ cawˬ puiˉ ve, yaˇ miˇ ma k'o k'o Yaˍkoˆ kaꞈ a shaꞈ mawˇ la htaˇ hehꞈ, Yoˇsehꞈ htaꞈ g'a ve a pa taw, Yoˇsehꞈ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve awˬ miˇ ma geh a shaꞈ mawˇ la htaˇ g'a ve, yaˇ paˍ yawˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, yaˇ paˍ chi htaꞈ yawˇ haꞈ ve hk'a peu-eˬ hpeuꞈ maw piˇ g'a ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, nyi sha jaˇ ve, shu htaꞈ maˇ shuˍ ve, peu daꞈ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ peu daꞈ ve veuꞈ k'aˇ yawˇ htaꞈ feuˉ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yoˇsehꞈ g'a veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ chi awˬ pa haꞈ jaˇ ve pa taw g'a veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ, awˬ pa haꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o awˬ hk'aw leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, Yoˇsehꞈ lehˬ hk'aw gaˬ-oˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ awˬ pa feuˉ laˇ ve veuꞈ k'aˇ chi awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ k'ehˆ baˬ k'ehˇ-oˬ. Teˇ pawˆ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ leh awˬ ceˬ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ veuꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceˬ ve veuꞈ k'aˇ yawˇ g'a veuꞈ ve chi ve kaꞈ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Pawˇtiˇhpaˍ ve awˬ miˇ ma yawˇ htaꞈ ca beˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, ca tcuhˆ g'awˬ la ve hteˇ k'o, ca tcuhˆ g'awˬ la ve pa taw, tcuhˆ g'awˬ laˇ ve aˉ poꞈ htaꞈ k'ehˆ baˬ yawˇ k'ehˆ baˬ leh g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ k'oˆ ve. Haˉ laꞈ-oꞈ, ngaˬ geh ca zuhꞈ la k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ zuhꞈ la ve pa taw hk'a leh, nyiˉ yuˬ-a leh aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ, k'ehˆ baˬ leh, yaˇ miˇ ma hawˉ hk'aˆ paˍ nyiˉ beh tuˬ te ve k'o, naˉ hteˇ k'o leh oˇ hk'e tuˬ awˬ hk'aˇ yoˬ. Aˉ poꞈ tcuhˆ yuˬ leh, k'ehˆ baˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ chi yawˇ ve aˉ poꞈ oˇ ve k'ehˆ laˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'ehˆ baˬ leh g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ. Yoˇsehꞈ g'a k'ehˆ baˬ ve aˉ poꞈ chi ve awˬ hk'a leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ te tehꞈ k'oˆ leh, k'ehˆ baˬ ve aˉ poꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 41 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, teˇ pawˆ Yoˇsehꞈ ve aˉ poꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ k'ehˆ baˬ ve yoˬ le. G'a k'ehˆ baˬ ve aˉ poꞈ oˇ ve chaw htawnˍ yaˇ ve aˉ poꞈ. Yoˇsehꞈ chi Heˍbrehˇ chaw chi zuhꞈ maˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ puiˉ-a tehꞈ k'oˆ ve g'a kaˇ ve pa taw, htawnˍ yaˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ baˬ piˇ sheˍ leh, htawnˍ yaˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ baˬ piˇ sheˍ leh, jawˇmawˇ geh loꞈ-e g'a tuˬ ve daꞈ ve veuꞈ k'aˇ teˇ ceuˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ feuˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, Yoˇsehꞈ k'ehˆ baˬ ve veuꞈ k'aˇ lehˬ, htawnˍ yaˇ ve veuꞈ k'aˇ hpehꞈ leh, Yoˇsehꞈ g'a k'awꞈ veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ lehˬ, jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ lo loꞈ-e g'a tuˬ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ veuꞈ ve hk'e leˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ awˬ taw teˇ taw k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 41, 42 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve 41, ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, jawˇmawˇ htaꞈ jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi Yoˇsehꞈ veuꞈ laˬ ve aˉ poꞈ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ehˆ baˬ piˇ-a ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ Yoˇsehꞈ g'a k'ehˆ baˬ ve aˉ poꞈ chi awˬ hk'a leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve zuhꞈ maˆ biˇ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, yawˇ ve veuꞈ ve aˉ poꞈ chi teˇ pawˆ k'awꞈ k'ehˆ baˬ sheˍ leh, jawˇmawˇ ve aˉ poꞈ k'awꞈ feuˉ piˇ ve daꞈ jaˇ ve le. Aˉ poꞈ k'awꞈ feuˉ piˇ ve yoˬ. Laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ciˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ htaꞈ ciˇ tcuh ve yoˬ. Jawˇmawˇ awˬ ta te ve, jawˇmawˇ awˬ suhˉ tehꞈ k'oˆ leh, hto ji toˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ g'a k'awꞈ awˬ leh meuˇ g'a k'awꞈ veuꞈ ve aˉ poꞈ chi awˬ jawˇmawˇ ve aˉ poꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw lo biˇ la ve aˉ poꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yoˇsehꞈ g'a veuꞈ-a ve, g'a k'ehˆ baˬ-a ve aˉ poꞈ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ lo hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui a shu hpehꞈ ve le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ laˇ-oˬ ve pa taw, Laˇ huˍ tiˉ maˇ heˆ shu chaw kaꞈ veuꞈ ve hk'e, leuˉ leh Laˇ huˍ ve miˉ chaw k'o lehˬ, Laˇ huˍ tiˉ maˇ heˆ shu chaw kaꞈ pfuhˇ-oˬ ve yoˬ le. Chi pa taw Laˇ huˍ miˉ chaw pfuhˇ laˇ k'o, Laˇ huˍ tiˉ shawˍ maˇ hpehꞈ awˬ lawn yaꞈ nyi co-e chi awˬ nu ve chaw kaꞈ Laˇ huˍ miˉ chaw ca pfuhˇ gaˇ puiˉ-a leh le. Yaꞈ hk'aˇ veuꞈ k'aˇ k'oˆ teˇ ceuˬ tiˉ k'o Laˇ huˍ maˇ heˆ k'o Laˇ huˍ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ shu ciˉ tcuhˍ tiˉ k'o maˇ veuꞈ le. Pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw shu kuˬ laˇ htaˇ teˇ pawˆ pawˆ ca veuꞈ ve ceh tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve veuꞈ k'aˇ lehˬ ngaˬ hui a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yoˇsehꞈ awˉ lawˉ peuˬ g'a veuꞈ ve awˬ shinˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve shu awˬ peu daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ ve awˬ pa yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve veuꞈ k'aˇ chi ve htaꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ k'ehˆ baˬ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ chi awˬ ceˬ ve veuꞈ k'aˇ yoˬ. Awˬ ceˬ ve veuꞈ k'aˇ, awˬ ceˬ ve veuꞈ k'aˇ chi ve htaꞈ veuꞈ-a htaˇ, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma k'awꞈ k'ehˆ baˬ laˇ ve pa taw, yawˇ g'a k'ehˆ baˬ ve chi, oˇ ngaˬ lehˬ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ maˇ te k'oˆ leh k'ehˆ baˬ ve taˇ heꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o shehˆ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ veuꞈ ve chi htawnˍ hk'aw lo ve veuꞈ k'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Htawnˍ hk'aw ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ yawˇ g'a veuꞈ ve pa taw htawnˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, htawnˍ yaˇ ve veuꞈ k'aˇ chi htaꞈ k'ehˆ baˬ ve htaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ hkanˍ ve yoˬ le. Htawnˍ yaˇ ve veuꞈ k'aˇ k'ehˆ baˬ piˇ-a leh, jawˇmawˇ geh loꞈ-e tuˬ veuꞈ k'aˇ htaꞈ g'a k'awꞈ veuꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a haˍ g'a g'awˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ le, teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ yoˬ le. Piˍ tehˬ g'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ k'o g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hta tuˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ k'o g'a dawˆ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve tiˉ maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh taˍ pehˆ laˇ ve tiˉ maˇ cawˬ, maˇ hkawˇ cawˬ ve le. Chiˇ mvuh-a hk'aw ne yehˆ kehˉ yehˆ hk'aw ne yehˆ k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ kaꞈ suhˍ nyi yoˬ k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ kaꞈ suhˍ nyi yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ nawˬ nyi ma hk'aw keu tuˬ maˇ cawˬ, ponˬ k'ai g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve veuꞈ k'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˉ hk'oˆ teˇ hk'oˆ yuˬ law k'o hk'aw leh, jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˇ, Yoˇsehꞈ yawˇ dawˇ law taˍ ve, yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ taˍ ve, G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ taˍ ve veuꞈ k'aˇ yawˇ g'a veuꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Yoˇsehꞈ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ-a ve yaꞈ nyi leh yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ veuꞈ taˍ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. Shu hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ chehˇ le. Ngaˬ hui veuꞈ-a ve veuꞈ k'aˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Chi ve chi mehˆ g'uˇ aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shu ve tawˇ hkawˇ aꞈ na ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to shaˍ tiꞈ te leh k'awꞈ gu tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ veuꞈ k'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a shiˍ ve awˬ hk'aw leh, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw awˬ piˍ le, chaw awˬ piˍ ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ-oˆ. Nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, chaw awˬ piˍ htaꞈ baˬ taˉ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'a g'aw k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 21 te 24 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 21, nawˬ hui lehˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e, nawˬ hui yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh g'a henˇ taˍ ve k'o, haiˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'a henˇ taˍ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ-oˆ. Nyi ma awˬ piˍ oˇ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ k'ai tuˬ te puiˉ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw luˬ k'ai sheˆ k'ai ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw, chaw awˬ piˍ ve dawˇ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ taˇ heꞈ awˬ liˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, nyi ma awˬ suhˉ G'uiˬsha hpanˍ taˍ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw awˬ suhˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Chi ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui veuꞈ taˍ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ mehˍ. Yoˇsehꞈ ehˉ lehˬ, awˬ pa haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, shu aꞈ peu naꞈ jaˇ ve awˬ shehˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ feuˉ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ pa ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ caˇ ve shiˍ aꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ yawˬ hawˉ chehˇ kuiˬ lo ca nyi tehꞈ k'oˆ htaˇ, maˇ mawˬ hk'a mawˬ-ehˍ g'aꞈ hpfuhˆ leh hk'a gaˬ k'ai ve hk'a lehꞈ na yuˬ ve, yawˇ awˬ pa haꞈ laˇ ve, yawˇ awˬ pa ve veuꞈ k'aˇ, yawˇ awˬ pa yawˇ htaꞈ feuˉ laˇ ve veuꞈ k'aˇ hk'a shuˍ-ehˍ, yawˇ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la htaˇ kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ-a ve hk'e le, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ nyi ma taˍ cawˇ te cawˇ ve hk'e yawˇ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ ve, teˇ g'aˇ k'o k'o Yoˇsehꞈ yawˇ veuꞈ-a ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo veuꞈ k'aˇ htaꞈ hk'a hawehˬ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ g'aˇ te htaˇ k'o, awˬ ceˬ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ-a htaˇ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ hk'oˆ hk'a kaˇ tiꞈ kaˇ tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ ve yoˬ. Htawnˍ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ-a ve veuꞈ k'aˇ g'a veuꞈ-a htaˇ k'o, htawnˍ yaˇ teˇ g'aˇ ve htawnˍ hoˉ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˇ g'a veuꞈ-a htaˇ k'o, jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve. Ca taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ-oˬ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te tuˬ taˇ gu taˍ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh, Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ lehˬ, maˇ nawˆ hpaꞈ ceh tawˇ veuꞈ-a laˇ ve g'a mawˬ pa taw, G'uiˬsha chaw shaˍ guiˬ k'oˆ tawˇ feuˉ piˇ ve lehˬ, yeˬ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ feuˉ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh tcuh laˇ peuˬ. Yaꞈ taw tuˬ ve, hk'awˇ haw tuˬ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma cawˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ cawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ ma gawˇ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ g'a nawˇ la ve, a shaꞈ g'a teꞈ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ ve pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon gu taˍ hehˉ taˍ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ la-oˬ. Teˇ nyi ma awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ naꞈ laˇ ve hk'e, shaiˍ cawˇ ve jeˬ shaiˍ g'a tuˬ, te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai leh te g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve dawˇ maˇ tawˆ ve dawˇ teuꞈ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ hk'anˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A poˍ a pi teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ g'aˇ le le htawˇ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ tuˬ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suhˍ a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve cawˬ ve hk'e g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha sheˆ sha leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw uiˍ la ve yaˇ hu duˬ hu ve hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mawˬ taˍ ve shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ laˇ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ga laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ yaꞈ jaw venˇbaˆ htaꞈ suh taˆ hk'e k'o, moˬ naˆ hoꞈ hk'e tawˇ naˆ awˬ hk'oˆ lo naˍ, daꞈ ve htaꞈ shu po te taˍ ve caˇ ranˇ, shawˍ nyi tuˬ htawˇ maˇ mawˬ. Shu mawˬ k'awꞈ kuˉ kuˉ te leh awˬ daꞈ te ve, awˬ baˬ oˇ shoˆ leh heˍ caˇ ve hpu, nyi ma htaꞈ suh jehˬ tuˬ ve Yeˍsuˆ, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ naˍ, Hkriꞈ yaˇ-oˬ. Daꞈ ve htaꞈ te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve naˍ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh awˬ daꞈ htaꞈ te ve naˍ, daꞈ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ haꞈ ve laˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh haꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ daꞈ htaꞈ te leh daꞈ a k'oˆ chehˇ ve, Hpaˍriˍsehˇ-oˬ, chaw tuˬ faˆ shuˍ a ceˇ. Yeˍsuˆ maˇ cuˇ leh awˬ daꞈ tiˉ te htawˇ, chaw tuˬ hpfuhˆ ceuˬ shawˍ piˇ lawˬ. Awˬ teꞈ kaꞈ awˬ suhˉ hk'e le te ve Hkriꞈ yaˇ, co ha teꞈ piˇ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ maˇ caˇ. Liꞈ hpu htaꞈ maˇ cuˇ a shu yawˇ hpeꞈ dawˇ, teꞈ chehˇ kaꞈ kuiˉ nuˬ laˇ-oˬ. Shu ve shu caˉ hkehˇ hiˉ yuˬ cheˇ daꞈ ve deuˬ, Yeˍsuˆ awˬ hk'eun htaꞈ chaw hk'aw te ve, awˬ shehˍ hpaˇ jawˇmawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ laˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ naˍ, Hkriꞈ yaˇ-oˬ. Daꞈ ve htaꞈ te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve naˍ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh awˬ daꞈ htaꞈ te ve naˍ, daꞈ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ haꞈ ve laˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh haꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ daꞈ htaꞈ te leh daꞈ a k'oˆ chehˇ ve, Hpaˍriˍsehˇ-oˬ, chaw tuˬ faˆ shuˍ a ceˇ. Yeˍsuˆ maˇ cuˇ leh awˬ daꞈ tiˉ te htawˇ, chaw tuˬ hpfuhˆ ceuˬ shawˍ piˇ lawˬ. Awˬ teꞈ kaꞈ awˬ suhˉ hk'e le te ve Hkriꞈ yaˇ, co ha teꞈ piˇ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ maˇ caˇ. Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw a shu yawˇ hpeꞈ dawˇ, teꞈ chehˇ kaꞈ kuiˉ nuˬ laˇ-oˬ. caˇ hkehˇ hiˉ yuˬ cheꞈ daꞈ ve deuˬ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'eun htaꞈ chaw hk'aw te ve, awˬ shehˍ hpaˍ jawˇmawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ laˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ naˍ, Hkriꞈ yaˇ-oˬ. Daꞈ ve htaꞈ te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve laˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh awˉ daꞈ htaꞈ te ve laˇ. Daꞈ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ haꞈ ve laˇ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh haꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Awˉ daꞈ htaꞈ te leh daꞈ a k'o chehˇ ve, Hpaˍriˍsehˇ-oˬ, chaw tuꞈ hpaˆ shuˍ-a.